Pamiarsa, silih tunggil cihna kaluihan budaya Bali, inggih punika pikeling rerainan sakadi Rahina Tumpek Landep. Tanggal 3 Juni né mangkin, Rahina Tumpek Landep kamargiang nepet ring Rahina Purnama Sada. Tumpek Landep kamargiang nemonin Rahina Caniscara Kliwon Wuku Landep. Anutin kalender Bali, Tumpek Landep kalaksanayang nyabran ngenem bulan apisan. Tumpek rauh saking kruna metu sané maartos matemu, raris empek sané maartos panguntat. Dadosnyané Tumpek wantah pinaka patemon wewaran pancawara sareng saptawara. Panguntat pancawara Kliwon saha saptawara antuk Rahina Caniscara. Selanturnyané kruna landep madué artos mangan utawi lanying. Sulinggih saking Griya Natar Agung Désa Adat Laplap, Ida Pandita Empu Jaya Asita Santiogang wedarang sakadi sané munggah ring lontar Sundarigama, Tumpek Landep pinaka landeping idep, artosnyané Tumpek Landep wantah matatujon nincapang pangruhan utawi landeping idep. Lianan punika upacara Rahina Tumpek Landep rauhé mangkin mamargi nemonin Rahina Purnama Sada sané kapercaya sida nincapang sayan pangruhan. Inti dari Tumpek Landep puniki wantah bagaimana meningkatkan pengetahuan kita sehingga pikiran kita menjadi cerdas, intelektual kita menjadi bagus. Itu makna yang ada di dalam Tumpek Landep. Apapun rerainan jagat, kalau jatuh pada Rahina Purnama, maka dia akan menjadi rerainan nadi. Intinya Tumpek Landep jatuh pada Purnama, pasti perayaannya lebih besar daripada sebelumnya. Sekali lagi titiang katakan, tidak saja upacaranya. Keyakinan kita lebih besar juga sudah cukup untuk itu. Ring Rahina Tumpek Landep katahnyané kacihnayang antuk ngupacarain keris sané kanirgamayang kahanan sané mangan. Nanging ritepengan mangkin akéh krama taler ngupacarain benda besi tiosan sakadi sepeda motor, mobil, mesin miwah sané lianan. Nanging krama mangdané nénten ngluputang tetuek kasujatiannyané, inggih punika krama ngrastiti majeng Ida Sang Hyang Widi antuk prabawan Ida Betara Sang Hyang Pasupati sané sampun ngicén panugrahan. Andika, Bali TV.